Ini alasan mengapa kita mudah lapar saat hujan turun. Belakangan ini, hujan deras mengguyur berbagai wilayah di tanah air. Tak hanya membuat suasana menjadi lebih dingin dan lembab, adanya hujan ini juga membuat kita terus merasa lapar dan ingin terus mengunyah makanan. Sebenarnya, apa sih penyebab dari mudahnya rasa lapar datang saat hujan turun? Seorang pakar kesehatan yang berasal dari Amerika Serikat ternyata berhasil menemukan kaitan antara meningkatnya nafsu makan dengan kondisi hujan yang sedang turun. Ternyata hal ini disebabkan oleh menurunnya paparan sinar matahari pada tubuh manusia saat musim hujan. Dengan sedikitnya kesempatan kita untuk mendapatkan paparan sinar matahari, maka hormon serotonin di dalam tubuh yang mengendalikan kebiasaan tidur, nafsu makan, hingga suasana hati ikut menurun jumlahnya. Hal ini ternyata membuat tubuh mengeluarkan sinyal untuk menambah asupan karbohidrat yang bisa membantu meningkatkan hormon serotonin kembali. Yang menjadi masalah adalah, meskipun kita sudah mengkonsumsi makanan berkarbohidrat layaknya pasta, mie, atau bahkan nasi, efek lonjakan hormon serotonin ini hanya berlangsung dengan sementara. Alhasil, tubuh pun akan kembali mengulangi keinginan untuk makan lagi dan lagi. Karena alasan inilah, kita cenderung mudah lapar saat hujan tiba. Pakar kesehatan menyarankan kita untuk mengkonsumsi sayuran yang kaya akan kandungan karbohidrat, vitamin, mineral, dan serat. Sebagai contoh, sup hangat yang berisi kentang atau labu sangatlah direkomendasikan untuk dikonsumsi saat hujan tiba. Tak hanya mengenyangkan perut, sup hangat juga akan membuat kondisi tubuh lebih baik dalam mencegah datangnya flu, mengingat adanya kandungan antiinflamasi yang ada pada makanan tersebut. Jadi, sudah tahu kan mengapa kita cenderung mudah lapar saat musim hujan?
subscribe